Mani kok Kokborokno hamjaknai Tiprasarokni duidulma bai jora thwgwino Kokborokno phornani tei kolok kotor khainani bagwi juda juda samung tangjagwi phaikha. Kokborokni hamkraini bagwi samung tangnai motharokni bere kaisa mung gwnang wngkha Kokborok Sahitya Sabha. Ingraji 1972 bisio Kokborok Sahitya Sabha eba Kokborok Kokrwbai Bosong songchajakha. Aphuruni simi tabuksak jora bisi kolok romwi Kokborokni hamkraino bwskango tonwi samung tangwi phaikha. Bisi brumni hai taklaibo 2019 ni bisio August talni 12 salmario Agulini Kuwai Lwng Dosot Haya nogo kaisa nangkukmani koklam panda khlaijakha. Pandani kok bothoma eba naharmung wngkha rwngnokni simi chengwi rwngnok yung jora Kokborok phwrwngmungo chongmungno twiwi dal bidal kebengmungno twi tei o kebengmungrokno bahai khe sukrugwi lama rutugwi man abono twi koklam wngkha. Pandao manjakha Kokborok Sahitya Sabhani Kasko Bikas Rai Debbarma, Tangphang Romesh Debbarma, Mothani Chairman tei Advisor Kokrwbai Kwrwng Nanda Kumar Debbarma, Mothani Kasko Yaksu Doctor Sukhendu Debbarma, TRI ni Dagiphang Sunil Debbarma no khobwi kubunrok. Chati mwchangmani bisingtwi panda chengwi rwkha manjrai nograirok. Kokborok kokrwbaino kuchugo tisathani saktharwi samung tangnai tei Kokborok Sahitya Sabhani Chairman Nanda Kumar Debbarma kok narwkthani Kokborok Department tei Kokborok kok norjagwi tongmano twi khurchakha. Bo sakha, Tripura hasteo TRI khulukjakmani bisi 15 swk kakhana, khoroksa phano regular phwrwngnai kwrwi, principal ni simi chengwi rwngnokni phwrwngnai twlangjakya, abo twma jat haphang hwnwi khoraikha. Ulta tabuk Kokborokno twi thwngma se nukjak sio. Ei TRI o kaisa college choli tongo. Couple of students chini borok mang aro porinai phaio. Khoroksa phano faculty kwrwi. Abo tini sa, so long. TRI koto bosor wngkha wngmani? 10-15 bosor wngkha kompokkhe. 10-15 jabot kaisa sorkari protisthan, sorkar bai establish khlaijak college. Khoroksa phano regular staff kwrwi. Principal theke shuru khlainai class 4 porjonto bebak no daily rated. Abo tamo sorkarni uansukmung. Khumulwngo kaisa college tongo, ei sanskriti somporkito, songit somporkito college. Aro ekoi bhabe khoroksa phano regular faculty kwrwi, appointed regular staff khoroksa phano kwrwi. Sara Bharatborsher itihase ei ghotona nai. Diner por din, bochorer por bochor, juger por jug ekta college without having any permanent faculty. Kubuni phasing tabukni Kokborok department no naikolwi tongnai Kokborok Sahitya Sabhani Yasu Kasku Doctor Sukhendu Debbarma sakha, Kokborokno bahai khe bwskango twlangwi man abono twi uansuklaijak. Haini bagwino pal khe kok chapnai hwnwi o kuthumlaimung panda khlaijakha. Kokborok sachuni kok ya, Kokborok chini mani kok. Kokborok haste haphang bai kosijak phano phwrwngthani swrwngnairokni bagwi mungsa kaham sep kwrwi khun. Haini bai Kokborok department ni juda juda jwngjalni kokno pandao khurchajakha. Saboni samung kaham bai chwng thangwi chini Kokborok sorkari patronization o je kwbangma post creation wngya, aborok fulfill wngnai. Last 20ta post graduate teacher ni bagwi post create khaikha. Tangwi secondary tangwi khaiya swkang, tangwi post graduate swkang khai nwng. Hwnkhe aphuru bo nini TET FET ba B.Ed, D.El.Ed amtwirokni bepar twinai jwngjalo khilai rijak kha. Hwnkhe chini khetre khe amtwi khe kwbangma jwngjal kwphajagwi tongjago. Hwnkhe aboni buphuru chwng ongkhorwi mannai ba? Hwnkhe sabo khainai? Hwnkhe chini tabuk samung kotor wngkha. Chini je adong song tongo Bidhan Sabha o, Tripura Legislative Assembly o, borokno chap bwswk rwi man chwng area based. Je joto amchaini, 18ta amchaini chini Bidhan Sabha o tongo, adong tongo. Borokno chwng totro sepna nangsinai tabuk. Ekdom phan se phungna nangsio tabuk. Norok jono je chwng a phan sapnani mane totro sepna mane yak bai totro sepnani ya. Bukhuk bai kok sa sawi totro sepna nangsio bongno. Tangwi himba naidi norokno chwng adong samwi rokha. For what purpose? Tamoni bagwi? Tamo samungni bagwi nokno roho? Chini manthai 1 nombor kok, 2 nombor rwng, 3 nombor bithi borai, Joto jagano naisik naidi, chini khai seplejak. Tangwi chini bagwi rang phaiya. A kok kintu chwng bongno totra semino swngna nango. Pandao nograi wngwi manjaknai TRA ni dagiphang Sunil Debbarma saka. Bahai kok banglai tong. Abo fortunately da hnai, unfortunately da hnai, ang 2005 o jokhon ADC o deputation o thangkha, 3-4 bosor deputation o tongkha. Aboni swkangno je coalition government jot sarkar tongphuru, hotat khe borok Roman script bai school o chalok khai rikha. Lakh lakh rang swbainwi junior basic school ni level o boi rok jotono Roman script bai sapung ribaikha. Porikha 4-5 bochor government bodolkha, log loge abo jotono sap tonna tono jaga kwrwi. Bo jaga tonnai abo phwrwngnai se kwrwikha hwnkhe, a boi bahai se rungjak tongbai se IAS office rogo, school rogo je roma hai kwlai tongbai ha, kuno abo tai khel khaijakliya. Bangla script bai chalong thangkha. Script tai script no twi jodi politics khaikha hwnkhe ekta bhasha chai manani onek, onek kothin bepar. 1979 no 19 January o chwng Kokborok bhashano chini state ni recognized ekta language hinwi mankha thikno. Kintu a mamano bai simi chwng haino tongthoklai tongwi khe wnglak. Abono phuana hwnkhe chwng jotoni unitedly positive way te je je step dorkar step nahana nangnai. Nai hai khe chari manglak. Ama loi ang teisa koina muchungo je, tabuk chini professor takhuk salangma hai. Nini school level phano wngdi, college level phano wngdi, swinai kwrwini bagwi chini boi kwrwi. Pandao manjaknai rwng swrwngnai swrwngnaijwkrok rwchapmungni bisingtwi panda chengwi rwlaikha tei pandao Kokborok kokno hamjaknai tei hamkraini bagwi samung tangnairok kuthummani akhinino bungkha.